Чӑваш Енре «Шанчӑклӑ партнер» федераци конкурсӗн регионти тапхӑрне пӗтӗмлетрӗҫ. Республикӑра ӑна Чӑваш правительстви тата энергипе тивӗҫтерекен компани ирттерет. Чи лайӑххисем тесе 24 предприятие палӑртнӑ. Вӗсем энергетиксем умӗнче хӑйсен тивӗҫне вӑхӑтра тата туллин пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе лауреатсене правительство ҫуртне йыхравларӗҫ. Шанчӑклӑ партнер ята тивӗҫнисен йышӗнче промышленноҫ, ял хуҫалӑх, бюджет тытӑмӗнчи, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхри пӗрлешӳсем тата пӗчӗк бизнесра тӑрӑшакансем. Вӗсене килӗшӳсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлани, электроэнергишӗн вӑхӑтра тӳлени пӗрлештерет. Конкурса йӗркелекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем энергипе тивӗҫтерекенсемпе усӑ куракансем хушшинчи уҫӑ калаҫушӑн. Тӳлев дисциплини предприятисем тупӑшлӑ ӗҫленине ҫирӗплетет. Производствӑна ҫӗнетни, энергие перекетлекен технологисемпе, хальхи вӑхӑт ыйтнине тивӗҫтерекен шутлав тата тӗрӗслев тытӑмӗсемпе усӑ курни производство калӑпӑшне ӳстерме, тӑкаксене чакарма пулӑшаҫҫӗ. Шанчӑклӑ партнер акци аталансах пырать. Халӗ вӑл Пӗтӗм Раҫҫейри юхӑм. Унта 30 ытла регион хутшӑнать. 500-е яхӑн предприяти конкурс суйлавӗ витӗр тухать. Энергипе тивӗҫтерекен компанире ҫӗнӗ потребительсене шыраҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, конкурсра ҫӗнтерни хӑйне евӗрлӗ шанчӑклӑх палли. Кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗсене VIP-карттӑсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Эпир те паян ҫак наградӑна илме тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Пирӗн хуҫалӑх та тивӗҫлӗ пулчӗ, колхоз «Красный партизан». Ку наградӑна эпир пӗрремӗш кӑна мар, уже тӑваттӑмӗш хутчен илетпӗр. Ну, ҫапла пулин те кашни ҫулах илме питӗ кӑмӑллӑ ҫак наградӑна. Ну, ку наградӑна илес илни ӗнтӗ вӑл Паллах, пирӗн ӗҫченсем тӑрӑшуллӑ пулса ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Ку наградӑна тивӗҫлӗ ҫам пек хуҫалӑхсем хӑшӗ ҫак электроэнергипе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳлесе пырать и ҫавӑн пекех сахал электроэнерги усӑ курса пысӑк пысӑк тухӑҫ кӑларма пултарать. Вот паян пире пуҫтарнӑ ҫавӑн пек хуҫалӑхсене. Улттӑмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та хамӑр ӗҫсене эпир малалла аталантарса ҫӳлерех ҫӗклесе пыратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах электроэнергисӗр пӗр ӗҫ те тума май ҫук. Ҫавӑнпа та пӗрремӗшӗнче эпир пуҫларӑмӑр подстанци строить тума, подстанци хыҫҫӑн пирӗн халь производство малалла та малалла та аталанса пырать. Ҫавӑнпа та электроэнергисӗр вӗсем пирӗн партнерсем, вӗсемсӗр ӗҫлеме, пурӑнма, малалла кайма питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та эпир вӗсемпе питӗ туслӑ, пӗр-пӗрне ӑнланса малалла ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Шанчӑклӑ партнерсем вӑхӑтра тӳленипе пӗрлех хӑйсен производствине те эффективлӑ йӗркелесе пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑна Чӑваш Енре энергипе тивӗҫтерекен компани 3 миллиард ытла киловатт-сехет электричествӑпа тивӗҫтернӗ. Пурӗ 11 миллиард тенкӗлӗх. Кунта кал-кал ӗҫлекен предприятисен тӳпи те пысӑк. Мӗнпур регионти чи лайӑх потребительсене Мускава йыхравласа чыслӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Лидия Галактионова, Павел Иритков.